Hafoin lansamentu hatuur fatuk dahuluk ba projetu irrigasaun Maliana 2, iha suku Tapo Memo, postu administrativu Maliana, munisípiu Bobonaro, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hatete, área produtivu barak iha munisípiu Bobonaro maka abandona, tanba maioria joven barak hafoin remata eskola hili servisu iha instituisaun Estadu. Nune'e iha oportunidade ne'e, Xanana husu ba joven sira iha munisípiu Bobonaro atu uza matenek hodi dezenvolve área produtivu sira, nune'e bele dezenvolve ekonomia rai-laran. Apá amá sira, hanorin oan sira ne'ebé agora matenek tiha ona, lakohi liman fo'er, lakohi ain fo'er. Ida-ne'e mak problema, iha problema boot iha ita-nia jerasaun ne'e. Matenek ona, ha'u bá fali ne'ebá, lae. Lae. Ha'u tenke hatais di'ak, kaer komputer de'it. Ne'e maka ha'u husu ba foin-sa'e sira. Buka dezenvolve imi-nia an rasik. Fó iha saida mak imi bele. La'ós de'it ba imi, ba imi-nia família, ba imi-nia komunidade, ne'e sei benefisia Timor tomak. Atu buka de'it ida-idak nia di'ak, ida-ne'e maka ha'u servisu komputer, komputer. Ita ko'alia kona-ba empregu, la'ós atu bá servisu hotu iha F-FDTL, PNTL, sai hotu funsionáriu. Lae, atu kria kondisoens ne'ebé timoroan bele haree dehan ha'u halo buat ida-ne'e, osan sei tama. Ne'ebé, ita-boot sira, hanoin didi'ak bá. Aleinde ne'e, xefe governu mós husu ba kompañia atu halo obra ne'e ho kualidade, no Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál atu tau matan ba obra ne'e, tanba tuir Xanana obra balu la iha kualidade, nune'e tempu udan mota sobu hotu. Atu husu ba kompañia, husu mós ba ADN ho MSN hotu. Ita haree de'it. Ohin loron ne'e ita lori ida-ne'e, lori ida-ne'e, tékniku ida-ne'e, barak atu haree ba obra ida, udan mai obra ne'e bá tiha tasi, banani. Mas ida-ne'e, 1983. Katak, ha'u hateke kuandu nia temi ida-ne'e, ha'u hateke ba, olha, uau. Ida-ne'e mak tenke orienta servisu sira agora atu hala'o ne'e. Estrada mós problema ona. Tanba rai monu, rai ida falsu, buat sira-ne'e hotu. Kuantu mais ne'e liafuan portugés, iha memo nia lian ne'e dehan apá lagi ne'e ami ema, ami mane mak ko'alia ba malu, amá lagi ne'e ita ko'alia ho amá sira. Kuantu mais, iha kedas mota ninin. Problema mota ita-nian susar tebetebes. Susar atu kontrola. Ne'ebé, husu boot, ita hotu sei fó apoiu. Fó apoiu ho hanoin, fó apoiu ho korrije, fó apoiu ho dehan be nusá mak buat ne'e mai fali ida-ne'e. Nusá mak la halo tuir ne'ebá. Diskute malu para ita hatene dehan dala ruma ita hanoin dehan nune'e mak di'ak, mas ikus fali mai haree mota mós mai daudaun ona, ita dehan lae. Afinál, nune'e di'ak liu, ou nune'e fali di'ak liu. Projetu irrigasaun Maliana 2 ne'e konstrui husi kompañia husi Indonézia, Minarta Duta Hutama, ho nia orsamentu besik tokon 10, ho nia durasaun tinan 2 resin. Dilma Suzeti, GMN.